Grabe guys, oh. Ang lalaki ng huli nating alimango, oh. Ayun pa, oh. Grabe laki. Grabe laki, oh. Apat na alimango. Grabe, oh. Babae. Itong laki, oh. Parang king crab. Grabe. Swerte. Dami, 3, 4 na yun, no? Grabe. Lalaki, oh. Grabe guys, ang laki. Thanks God. Grabe, babae, oh. Taba, oh. Grabe, alimango ko. Lako, alakol. Kung kayo kuha na ko limango. Ano? Ang king crab. Oh. Ano, ipo. Grabe, oh. Ilpay ba to? Laki, oh. Grabe paak na. Grabe paak, ah. Takuha. Ganun siya ka, BG.